The workshop for Swaziland Action Group Against Abuse SWAGAA and 20 chiefdoms from four constituencies began 2 days ago. According to Mr. Sibongosi Ndlangamandla from SWAGAA, he stated that they did a study to find out as to what is the reason behind intimate partner violence. Ndlangamandla stated that after conducting the study, they decided to engage chiefs so they can be able to go back to their chiefdoms to raise an awareness. Le kuhlangana kwethu kakhulu kulandzela umsebenzi esibe nawo siyi-network lapho khona besi-conducta studies ema-drivers of intimate partner violence kaNgwane. Le kulo msebenzi loyo kusivedele kabanti letikhala nobe tikhebesi letikhona nobe kutsi yini lokubhebhetela lokuhlukubetana kwebantu labanebudlelwane bekuthi bayatsandzana nobe lebake baba nebudlelwane. Lokusivedele kakhulu kungukuthi kunesidzingeko lesikhona ekuthenini sibuye sisebenzisane nabo babe boshifu ekuthenini kukhuteke lo monakalo ngoba ngumonakalo lesewandze kabanti lona losowungene kakhulu esiveni semaswati. Manje mangabe-ke sinabo bobabe boshifu babuya bawukhuta umoya lonjengalona, sitawubona lushintsho ngendlela futhi lesisasebenza nayo nobe sisachubeka nomsebenzi kwanamhla lilanga lesitsatfu lapho sesiwusonga khona. Sikuvelile lana ukuthi nabo bantu labadzala basibona sidingeko ukuthi kuyadzinga ukuthi ukhute lo monakalo lona. Ikakhulu kunako konke kungukuthi emimangweni kube khona tindlela kokuthi kusetshenzwa njani kulo nalendzaba tekuhlukubetana. Today marked the last day of the workshop. I'm Not Twala with Gary Carlos, George in Manzini.